Segundu Komandante Munisípiu Dili, Euclides Belo, hato'o lia hirak ne'e iha nia knaar fatin Komandu PNTL Munisípiu Dili. Superintendente Euclides Belo hateten, durante ne'e situasaun iha kada kuarentina ne'ebé akumula sidadaun Timor ne'ebé mai husi nasaun afetadu COVID-19 la'o normál hela. No membru sira halo seguransa iha fatin kuarentina balun halo rotasaun no balun permanente. Kada karantina, kada hotel, ami koloka pesoál na'in-haat. Na'in-haat para bele garante seguransa ba, status ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak hela karantina. Para halo saida, para ita-nia maluk sira ne'ebé iha ne'ebá, sira labele sa'e arbiru de'it, i labele, ema sira labele lori hahán mai fó ba sira, tanba husi parte governu orienta para bele prepara hahán ba sira. Períodu de 14 dias sira karantina. Balun ami halo rotasaun, balun mantein nafatin, balun ami halo rotasaun. Aí para depois sira na'in-haat ne'e, balun halo rotasaun, loron iha rua, kalan iha rua, mas kuandu nesesáriu ami aumenta tan. Tanba ne'e maka iha ne'ebá, iha patrulla, iha patrulla polísia ne'e, ami koloka ne'ebá, balun ami koloka forsa rezerva, balun ami koloka membru tránzitu, para bele garante nafatin seguransa ba ita-nia alin sira-ne'e, para alin sira-ne'e ema sira labele book, i sira mós labele sa'e arbiru de'it, para depois, dentro de 14 dias, halo observasaun medikál ba sira-ne'e, para sira nafatin kumprimenta regras protokolár WHO nian, no mós Ministériu Saúde nian, ne'ebé maka orienta mós polísia, para polísia kumprimenta, hodi bele garante sira-nia seguransa. Kona-ba ekipamentu ba membru PNTL ne'ebé fó seguransa ba kada kuarentina, daudaun ne'e PNTL halo hela koordenasaun ho parte relevante. Tanba tuir observasaun GMN iha terrenu nota katak membru PNTL ne'ebé fó seguransa ba fatin kuarentina balun la iha fatin seguru. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.